üldse vä? Saad lille. Kolis kummitab. Ka hea üleminek. Ausena, ma nägin, kuidas venekeel õpik lendas. Mehe koolis ei kummita. Liinas küll läks, et kummitab. Et Valvul oli enda koeraga siin kõnnid ja siis hakkasid täsab praksuma. Oli. Ja siis koera pandana. Jah. No mina, aga te olete kogenud midagi. Me pole ööski koolis, ma ei tea. Ei, mina ka ei ole. Aga ma küll ei ole nagu tähele. Aga mis sa reedled? Ta ongi reed, Andri. Ei ole nii ülepäin. Kui laps! Kogele jälle sinna sellesse maailma, mida sa tunned. Aga mis sa teed siis täna? Sünnipäeval lähen. See on sõpru, või? Jaa, mul on eluga väljas pool kooli. Maleti sünnipäeval. Maleti sünnipäeval oli juba ära. Penise. Ka oli ära. Kuidas sul õpetati sünnipäeval teha sõjärgist? Kes meil siin koolis sõjär käib? Merigan. Kuulge, aga reed õhtu naaned. Äkki te ise tahaks juba hakata, ma ei tea. Vaba ja noore inimese elu elama. Tahaks koolis ära. Oota, aga osta mingis Ines seda paperit juurde, siis saame karpe teha. Kutsume enne ka. Lähme teeme suru. Tšau! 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 Reeden. Me istame korra. No istame korraks. Ja. Hea plaan. Mis teed siis täna? Okei, nüüd lähme päriselt ära. No lähme, jah. Ja küll siis. Tšau! Esmaspäevani. On jah seal üks. Õpetaja Marit, ma näen siin küll seal puu taga. Mine koju! Ei, ma elan siin lähedal, ma käisin korra poolt, okei. Ja ma lähen nüüd siri peale. Kelle siri peale? Teile ma küll ei räägi. Hea reede, et kõik või siin. Tau! Okei, tau. Indrek, mis sa siin veel teed? Kuule, tahan veel siia vantlite alla, rehmata. Need ootab sind ju. Oot. Tee ruttu. Aga veel lihtsalt veel teist pumpa või? Kiiremini. Jah, kohe.
kuulge, kus Kristel on? Ei tea. Ta vaata, mis tuli. Tuli põles enne. Peab minna. Ma vaatame. Minge vaadake. Mm-hmm.
Lähme Leive juurde. Leilo kadus ära. Tulge! Teisel! Tulge! Oksed! Läks teisele. Mismo.